Terima kasih Anda masih bersama kami. Sapa Indonesia Pagi kembali menghadirkan segmen Sehat di Tengah Pandemi. Tempat Anda bisa berkonsultasi dengan dokter spesialis saat Anda ragu untuk ke rumah sakit karena pandemi COVID-19. Nah, pertanyaan Anda bisa dikirimkan melalui Instagram kami di @sapa_Indonesia_Kompas TV. Dan juga Anda bisa menelpon langsung secara interaktif di nomor 021 53 maksud kami 6366 0500. Sekali lagi di 021 5366 0500. Silakan Anda menelpon di segmen berikutnya dan kali ini kita sudah bersama dengan Dr. Hermawan Setianto, dokter spesialis paru. Selamat pagi, dokter. Selamat pagi Mbak Glory dan pemirsa di rumah. Ya, sehat ya, Dok ya. Dan selama pandemi terus Alhamdulillah ya, masih praktek juga ya, Dok ya. masih Mbak. Ya, dan terima kasih waktunya dokter. Pagi hari ini kita sudah menampung sejumlah pertanyaan dari pemirsa Sapa Indonesia Pagi yang kami ambil dari sosial media kami. Ini langsung saja rasanya ya dok, saya akan bacakan pertanyaannya dan silakan juga nanti untuk dijawab. Pertanyaan pertama datang dari @mht_fajarali. Selamat pagi dokter, saya berusia 38 tahun. Saya suka batuk dan batuknya kering, tidak mengeluarkan dahak. Lalu seiring berjalannya waktu, nafas saya seperti sesak. Nah, ini apakah pertanda penyakit paru ya, dok? Silakan dokter. Baik, terima kasih Mas Fajar tadi ya. Jadi memang batuk adalah salah satu mekanisme pertahanan tubuh kita ya. Ketika kita atau saluran napas kita terpapar oleh infeksi atau terkena zat-zat berbahaya yang bersifat polutif atau iritan seperti asap rokok misalkan ya, debu. Nah, itu respon badan kita bisa melakukan batuk ya. Nah, batuk ini sebenarnya bisa karena infeksi tadi. Nah, biasanya ditandai dengan gejala yang lain selain batuk. Misalkan ada demam ya, atau meriang ya, atau gerges-gerges lah ya badannya, atau gejala sistemik ya. Atau ada juga memang karena hanya iritan saja ya, karena terpapar polusi misalkan asap rokok atau gas yang berbahaya yang lain. Nah, itu hanya gejala bisa berupa batuk ya, atau ada lendir-lendir di saluran nafas sehingga kita gatal di tenggorokan, kita batukan. Nah, kalau pada Mas Fajar ini kemungkinan bisa saja cuman hanya bronkitis biasa saja ya. Tapi kalau misalkan ada kebiasaan merokok ya dalam jangka waktu yang lama, nah sekarang sudah mulai sesak nih ya. Jadi kita harus waspada juga terhadap yang lain ya. Ada penyakit namanya PPOK itu ya, penyakit parobstruksi kronik, yang gejalanya juga bisa batuk dan sesak napas. Jadi untuk lebih jelasnya barangkali ya perlu konsultasikan ke dokter ya, karena kita mungkin perlu data-data tambahan ya. Apakah ada demam, riwayat rokok dan yang lain. Minimal dilakukan pemeriksaan fototorak atau foto ronsen yang sederhana untuk mengetahui. Baik, jadi dengan pemeriksaan lebih lanjut, terutama fototoraks Ya, tadi ya dok ya, bisa lebih iya, diketahui apakah gejala batuk keringnya tadi itu hanya sekedar biasa, infeksi biasa biasa, atau kemudian atau ada ada indikasi lainnya hal gitu ya yang dok? lain, betul ya. Baik, terima kasih jawabannya dokter. Ini ada pertanyaan berikutnya dari @vika_natasari. Pagi dokter, ayah saya berusia 52 tahun. Ayah saya mantan perokok aktif dan pernah dirawat akibat terlalu banyak menghisap rokok. Namun sudah 1 tahun, maksud kami 1 tahun ayah saya tidak merokok lagi dan anehnya ayah saya masih saja mengeluarkan dahak yang begitu kental dan setiap kali mengeluarkan dahak tubuhnya lemas. Nah, apa yang menyebabkan keluarnya dahak kental itu ya dok? Dan apa ada kaitannya dengan paru-paru ayah saya? Silakan dokter. Baik, terima kasih. Jadi seperti yang disebutkan tadi ya, ini kemungkinan adalah penyakit paru obstruksi kronik ini, ya PPOK kalau bahasa kita ya, bahasa medisnya ya. Jadi memang gejalanya bisa berupa batuk-batuk kronik ya, kemudian ada sesak napas atau ada keterbatasan aktivitas. Jadi jalan sedikit sudah capek ya, naik tangga sedikit sudah ngos-ngosan ya. Nah, ini tanda-tanda ke arah PPOK. Nah, biasanya ada riwayat sebelumnya seperti misalkan perokok ya, atau bekerja di tempat-tempat yang terpapar polusi dalam jangka waktu yang lama. Nah, dahulu itu PPOK dibagi menjadi ada yang namanya bronkitis kronik. Jadi memang tipikalnya biasanya adalah produksi lendir atau dahak ya. Nah, jadi terus-menerus tuh keluar dahak selain sesak napas ya. Atau ada juga yang tipe emfisema ya. Jadi keluhannya biasanya hanya sesak napas saja ya, keterbatasan aktivitas. Nah, tapi karena sekarang itu sudah ada kadang juga tipe campuran, maka sekarang sudah dikelompokkan menjadi PPOK saja ya. Jadi ini produksi lendir ini karena itu ya. Nah, biasanya pengobatannya itu kita lakukan pemberian obat-obat yang bersifat untuk mengencerkan dahak atau memecah dahak.
Kalau misalkan ada infeksi ya kita berikan antibiotik. Nah, biasanya juga sesak nih penderitanya, makanya kita berikan obat-obat untuk melegakan saluran napasnya. Mhm. Nah, kalau ada PPOK ini, yang pertama harus obatnya adalah berhenti merokok. Kalau pada perokok ya. Ya. Jadi itu tadi ya, diceritakan meskipun sudah lama berhenti merokok ya, tapi ternyata masih ada tuh ya sakitnya karena memang sudah terjadi kerusakan di parunya ya. Sudah terjadi peradangan kronik dan sudah saluran napasnya sudah berubah bentuknya. Jadi tujuan pengobatannya hanya misalkan untuk mengatasi gejalanya, untuk meningkatkan kualitas hidup ya. Istilahnya tidak sembuh ya, tidak bisa seperti dulu kala. Ya, jadi memang akan ada keluhan-keluhan. Nah, itu kita tingkatkan kualitas hidupnya dengan obat-obatan tadi ya. Baik, Nah, jadi hanya ya. bisa mengurangi gejala saja begitu ya dok Betul, ya, ya, agar mengurangi gejala dan tidak tidak terlalu terlalu parah Nah, begitu. Baik. Iya, betul. Terima kasih dokter. Memang ini ada pertanyaan selanjutnya dari Saputra Adi 98. Selamat pagi dokter. Pada bulan November yang lalu saya melakukan ronsen pada paru-paru saya dokter. Dan dokter pun mendiagnosa saya mengidap penyakit pneumonia. Dokter hanya menyarankan check up secara rutin dan minum obat yang diberikan. Dan apakah yang harus saya hindari dok agar penyakit saya tidak bertambah parah? Terima kasih. Silakan dokter. Oh, jadi sudah didiagnosis pneumonia berarti ya? Pneumonia. Sama pneumonia ya. Ya tentunya sekarang kita harus waspada ya. Yang sejak pandemi ini kan COVID ya, COVID-19 ya. Ya, jadi pneumonia juga disebabkan bisa oleh bakteri ya atau virus. Nah, yang COVID-19 ini penyebabnya adalah virus SARS-CoV-2 virus. Nah, kalau memang sudah terjadi pneumonia harus tentu diberikan pemberian antibiotik ya untuk mengatasi atau membunuh kumannya ya. Nah, kalau pada COVID ini tentu sudah kita ketahui bersama ya diberikan obat-obatan yang sifatnya suportif ya untuk mengatasi gejalanya dan juga biasanya diberikan obat-obat antivirus. Nah, tentu untuk menghindari atau untuk mencegah terinfeksi kembali tetap melakukan protokol yang sudah sering kita bersama ya dengan 3M, tetap mencuci tangan ya, memakai masker dan menjaga jarak, menghindari kerumunan dan juga mengurangi mobilisasi lah ya. Itu salah satu upaya untuk mencegah penularan ini. Dan yang satu lagi yang akan kita lakukan sebenarnya adalah pemberian vaksin ya Mbak ya. Pemberian vaksin untuk mencoba memutus mata rantai penularan. Selain itu juga harus meningkatkan ketahanan tubuh kita dengan tentunya memakan atau memberikan asupan gizi yang cukup, gizi yang seimbang, cukup kalori, cukup protein, dan tentu yang satu tak boleh lupa adalah harus cukup istirahat. Jadi harus seimbang antara kegiatan fisik dengan istirahat kita. Baik, Itu, jadi tadi jika sudah didiagnosa pneumonia, ada obat yang harus dikonsumsi begitu ya dok ya untuk mematikan apa yang jadi penyebabnya, dan kemudian harus antisipasi juga masa COVID. Ini kemudian harus 3M atau 4M tadi ya dikatakan oleh dokter, dan terutama menjaga imunitas tubuh juga. Dokter, kita masih akan menjawab lagi sejumlah pertanyaan yang masuk melalui sosial media kami dan juga yang akan nanti menelpon langsung lewat line interaktif kami. Namun kita jeda dulu sebentar ya dok ya, kita akan kembali usai jeda di Sapa Indonesia Pagi.